Let's go, Rolling Stone. Or just, can you just call him? Okay. Hello. Move it, move it. Shanti wants us to stay in the big position. Yeah. Yes. Yeah, we'll probably come up when we're done. Maybe like 6? Until, okay. Just took a minute. Here we go, Teddy. Have fun up there. Line up, boys. Come on. Wait for your pitch, Teddy. Line up, boys. All right, all right, let's go. Let me see you go, Teddy. There you go. Go! Go, go! Come on, get it! Teddy, watch this. Line up, line up, right here. Come on, right here, Benji. Come on, line up, bro. Your pitch, Benji. Good eye, good eye. Stand up, stand up. Good ball, Blue. Go! Run it, run it, run it! Just keep your shoulders square, Pete. Don't drop it, bro. Trash bag. Go blue! Ready? Get ready, bro. You're talking with them. Good ball, good. I mean, you wanted to score that one. Come on, Teddy. Hit the ball. He's the ball. Paku, paku. Oh, play two, play two. Climb it up the middle, guys. Come on, here we go. Batting now for Team Pahranagat, Yorman Yetto. Batting now for Team Pahranagat. Come on. Come on. Now is Peter Ferrero. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Now is Peter Ferrero. Go, Blue, good go, Blue. Batting now is Simon Joseph. Batting now is Walter Munoz. The score of the inning, the score is Paramai 1, Guam 9. Batting for Team Paramai, Peter Lanes. Hello. Batting now, Koyoshi Okawa. Okay, okay. Batting now for Team Arawa is Brad Joram. Batting now is Kenny Thomas. Hey, you move. Down, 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 down. Nice drive, nice drive. Batting now is Peter Butler. 19. No. Batting now is Taki Atsumoto. Home run, home run. Home run. Batting now is Alex Fulwood. Get the ball. Fulwood, next, next, come on. Lei, Barros. One, two, three, four, five. Right. Right.